Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fid dini wal yundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahtadun. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-khairu 'addatun wa syarru lajajatun. Kama yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Allaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tasrahu biha sudurana wa nawwir biha qulubana. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi awamiraka wa nawahiyaka warzuqna fahman na'lamu bihi kaifa nunajika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqal nabiyul karim wa nahnu bidzalika min syahidin syakirin alhamdulillahi rabbil alamin. Fatihatu ila hadratillah Nabi bin Rasul Bismillah. Nabi Hamid Muhammad wa ila masyayikh Rasulullah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Walladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala al-aqabatus salisah. Aqabah anu katilu wa hiya jeung ari ieu aqabah salisah aqabatul awaiq. Eta aqabah awaiq tafsirna sarahna awaiq aya al-mawani' anu ngahalangan ujian cobaan. Di dalam perjalanan menuju Allah, maka dalam kitab Minhajul Abidin ada beberapa awaiq, ada beberapa ujian cobaan-cobaan. Nanti beliau jelaskan ada 4. Ini adalah perjalanan spiritual setelah orang menaiki aqabatul ilmi. yakni perjalanan mencari ilmu. Jadi orang mengenal Allah, bahasanya wusul atau ma'rifat itu tergantung kepada keilmuannya. Semakin orang tidak berilmu, semakin jauh untuk mengenal Allah. Semakin orang berilmu, semakin dekat dia mengenal Allah. Itu yang paling fondasi awal kalau dalam pandangan Imam Ghazali. Sehingga ilmu itu berbanding dengan ma'rifat. Ilmu itu berbanding dengan wusul pada Allah. Jadi motivasi kita kalau ingin kemudian berjalan namanya salik, maka mau tidak mau kita harus menambah keilmuan yang dibutuhkan dalam perjalanan. Karena kalau dalam fikih kita sudah selesai, maka dalam perjalanan menuju Allah, salah satunya ilmunya adalah tasawuf. Kemarin kedua adalah qobatus saniyah, yang kedua adalah taubat. Di dalam pandangan Imam Ghazali, orang-orang suluk itu seyogianya harus mudawamah dalam makom taubat. Kalau bagi pemula terkait dengan harta, kemarin dijelaskan harus dikembalikan. Sesuatu yang kira-kira tidak diambil, dikonsumsi, yang tidak sejalan dengan syariat, orang yang ingin bertaubat, seyogianya harus mengembalikan. Kalau yang kemudian bermasalahnya dalam kehormatan, maka mau tidak mau seseorang harus meminta maaf. Dan seterusnya proses begitu.
Maka kemudian akobah yang ketiga kita akan membicarakan lebih dalam adalah akobatul awaid, al mawani, penghalang, godaan, hambatan. Hambatan seseorang untuk bisa istiqomah beribadah. Buat kita semua sih, bukan buat seseorang. Bagaimana kemudian resepnya Imam Ghazali agar orang bisa istiqomah dalam beribadah? Kuma salajengna laika wajib ke anjeun ya tolibal ibadati jalma anu neangan ibadah wafaqo mugi-mugi masian taufik kata anjeun Allah usaha Allah taala. Amin ya Allah. Wajib bagi orang yang mencari ibadah wajibna bidak il awaid, kalawan nolak hambatan-hambatan, godaan, halangan, hatta tastaqima nepi yentah istiqomah ibadatukan naon ibadah anjing, sampai kemudian kita bisa konsisten dalam beribadah. Terutama masalah rizki. Rizki itu wallahu yakbidu wa yaksub, tidak ada kaitan dengan usaha. Usaha nggak ngelilir rumpul. Kalau bahasa Quran Allah lah yang yakbidu wa yaksub, yang menggenggam dan yang meluaskan. Jadi dalam konteks kita bekerja bukan untuk memperbesar rizki, tetapi ibadah. Orang manusia harus bergerak dengan kemampuannya masing-masing. Dan tidak ada kaitannya orang kemudian punya rezeki besar karena punya kemampuan besar. Belum tentu. Karena memang sudah ditakdirkan dia punya rezeki besar finansial. Kadang-kadang dagang kecil-kecil loba atas. Tapi kadang-kadang dagangnya gede tapi nggak pernah punya duit. Kadang-kadang. Jadi tidak menjamin orang yang kerjaannya dagangnya besar. Makanya hal begitu itu jangan kemudian kalau dalam pandangan Imam Ghazali jangan sampai mengganggu. Nanti dalam kitab ini itu solusinya perlu kita renungkan. Masalah dunia itu mengganggu kita, maka solusinya adalah tajarrud wa zuhd. Kenapa begitu li amro ini? Karena ada dua alasan. Li amro ini karena dua perkara. Kenapa dunia kita harus tajarrud dan zuhud? Ada dua alasannya. Ahaduhuma salah satu dari keduanya. Orang kalau tajarrud dan zuhud ke dunia itu litas taqima supaya yentah istiqomah laka ka anjun al ibadatu naon ibadah. Nanti kita kalau kita juhud malah anteng atau makin pusing. Nah itu juga nanti coba aja kita terapin masing-masing. Coba kalau kita juhud tambah anteng ibadah apa tambah puyeng pala? Kalau normal pasti anteng. Iya. Kalau goyang nggak normal itu. Servis otak. Jadi alasan yang pertama begitu. Jadi zuhud dan tajarrud itu membuat kita anteng untuk bisa jongjon ibadah. Kenapa begitu? Fa inna rogbata karena nyanyian resep cinta di dunia itu kadang-kadang tasboluka nyibukeun ieu rogba kakak anjing.
Mana menyibukkannya? Satu, dohir maupun batin. Dohirnya gimana? Amma dohiruka jeung anapon ari dohir anjeun, maka sibuknya dengan apa? Babi tolabi, neangan, capek. Nah, Ustaz Komar malam Senin kemarin kan nggak hadir ya? Nggak disibukkan oleh itu. Nah, kalau udah lelah tuh siang, itu jauh banget bangun malam, sare banget. Suka atau tidak suka, itu mah. Jangan berharap aja kita capek siang kemudian bangun malam. Saha-saha ge, lamun capek mah di mana-mana ge sare. Ya. Sekarang kalau yang batinnya gimana? Wa amma batinuka jeung anapon ari batin anjeun. Sibuknya dengan apa? Babil irodati, pahlawan kahayang. Ngalamun. Wa hadisin nafs jeung obrolan jiwa mulitik. Lamun kieu nya lamun kieu. Otak trek bae. Biasa anu gitu. Sare nakal nyurlang mata mah. Ya gitu. Tak bisa perlu nyurlang teh mata mah. Itu berpikiran kemana Mutlak. mutlak ya. Jadi kenapa dengan dunia itu kita perlu juhud dan tajarrud, kata Imam Ghazali gitu, akan menyibukkan. Baik dohir maupun batin. Rekayasa pikiran, begini, begitu. Aduh, ada orang 5 jam gitu. Coba baca Quran 5 jam. Imam Ghazali sulit. Kenapa? Wa inna nafsa karena awak-awakan jiwa wahidatun iku sawiji tunggal sendiri. Jadi batin kita tuh satu. Kalau satunya setengah sibuk, ya sibuk. Nggak bisa sibuk dua-duanya. Dan itu harus disadari. Kata Sayyidina Ali, tidak mungkin orang berkumpul antara rajin ibadah dengan banyak harta. Susah. Satu, maka satu nggak konsentrasi. Jangan dibilang faidah stagola, maka di mana-mana sibuk. Iya wahid, bisyai'in kalawan hiji perkara, maka in kotoa narima pegat. Iya wahid, andid di tina lawana, iya syekh. Kalau udah mikirin A, pasti nggak mikirin B. Karena dia satu. Hah? Itu bisa. Nggak bisa. Putar tuh. Buktinan bisa putar. Waan Umar radhiyallahu an ditarik dikisahkan lagi orang tokoh besar, sahabat karib baginda Rasulullah, orang al-mubasysyir bil jannah, orang yang dibahagiakan dengan surga. Anahu qala, ternyata ya Umar ngucap ya Umar, laukanata lamun teamah hayang ibadah jeung tijaroh mujtami'aini eta ngumpul duanana di ahadin ikeun hiji jalma wairi anaselian kaula lajtama'ana pasti kumpul. Ayat alif lan Lajtama'ata. ayat taknya lajtama'ata yakti kumpul
iya ibadah jeung tijarah li ka kaula. Kenapa bisa begitu? Karena saya berbeda 5 akto. Karena perkara akto anu geus mere ni ka kaula Allahu saha Allah Subhanahu wa taala. Minal quwati wal lain. Keteguhan, lembutan. Ternyata Umar juga nggak bisa, apalagi kita. Umar orang yang sudah diberikan kehususan oleh Allah nggak sanggup. Nah kita mah ya bodoh. Umarnya ngomong begitu. Kenapa? 5 aktoni Allahu Subhanahu wa taala. Karena Allah telah menganugerahkan pada saya sesuatu yang tidak diberikan pada orang lain. Nal kuat di kesungguhan. Jadi kalau teks-teks apa tukilan-tukilan dari Imam Ghazali mah hampir dianggap mustahil. Seorang bisa berkumpul antara tijarah wal ibadah. Karena kekuatan anak Umar sama keganasnya ya. Keteguhan, kokohan. Lemusnya lembutnya naon. Ruhama'u ala Iya. asyidda'u ala kufar ruhama'u bainahum. Dan selama sejalur dengan syariat. Jadi Umar nggak bisa. Tidak dibagi bisanya L-nya. Keren ya. Ke pasar, pakunan 2 kan sahur 2 saya lihat. Pakunan ngaji kan ngaji saya lihat kan. Bisa saya lihat. Ibadah jadi tijarah. Wa idza kana di mana-mana aya al hadis sunan hadis kadalika seperti itu. Tadi ditukil-tukil. Fa adirra bil faniyah. Fa adirra bil faniyah. Maka milih bil faniyati wahtar jeung kudu milih anjeun assalamata kana Apa ini min babil iktifa? oh iya dan sebagian kecil lah ya karena hakikatnya semua buat kita sibuk dan nanti terkait pembahasan juhud ya, kita juhud apa enggak ntar tambah Kurang Arab matu yang rubana dagang. Ya, bahasa dan orang metani. makanya agama kan dianggapnya begitu tijarah dan tabur secara umumnya mereka berdua. Maka kata nasihat Imam Ghazali, Pak atiru kudu milih marana cabe. Makana perkara yapo anu kekal ieu mah alama ninggalkeun perkara yafna anu mana anu rusti kudu milih anu kekal tinggalkeun anu kayaknya bener ya normal ya yang begitu tapi banyak yang normal kayak kita nggak normal. Ini dan aren dan Ya Allah, Bismillah. Hatenya ini ya, hatenya Hatem, iroda. Iya. Makanya man aroda sama. Aroda itu malah menyibukkan hampir banyak waktu. Ini nanti. sebab nyalamin ke kagena. Kena naon sih ya? Biasanya bisa mah. Yang lamun faktual, mungkin faktual. Soal bahasa Nabi, Kayak. Sulaiman, Usman Usman, apa,
Suara yang nanti. Belurang mah. Tetap kayak buat kita mah Pak Asiru milih ini karena lemah kita mah. Babana maka jelas pertela laka ka anjeun anahu naon tanya kelakuan jeung tingkah tidak sagola di mana-mana sibuk dohirukan naon dohir anjeun di dunia wabatinika wabatinuka jeung sibuk oge batin anjeun bi irodatiha kalawan kahayang ka dunia maka pala tata yassaru maka moal gampang hesek laka ka anjeun maka hesek narima hesek laka ka anjeun al ibadah tu naon ibadah hakkuha atau hakkoha tingkahna sabener-benerna ieu ibadah. Karena jangan ada ibadah di aku pisah. Ibadah naon doa. Ibadah gagahan. Ngerasain nama ibadah. Allah Ya, jika kita kan lalu bahasa orang Saboko berarti yang diri ngadil orang Allah dia kan gitu kan lecek na doa kan gampang ih jauh batu awinu bahkan maka nulungan kakak anjeun Allah ka naon pirang-pirang anggota tubuh anjeun alaiha kana eta ibadah tubuh kita juga otomatis kalau kita zuhud anteng tubuh pun akan bantu istirahatnya udah cukup nggak terlalu capek nggak bisa dipaksa tubuh. Walaqad ruwiya jeung yakti geus diriwayatkeun an Salman Al Farisi radhiyallahu anhu. Ki Salman Al Farisi mugi-mugi Allah ngaridhoan Salman. Anahu naon? Tanyana Salman Al Farisi qala ngucap ya Salman inal abda sanyana hamba ida zahada di mana-mana zuhud ya abdun di dunia maka istana bakal nyaangan bakal caang kolbuhu naon hatena ya abdun bil hikmati kalawan hikmah kebijaksanaan lainna ilmu hikmah lain al hikmah ay al ilmin nafi' wa huwa al ilmu billah. Kalau kita harus juhud dalam dunia minal amro ini tina dua tadi persoalan dua masalah anahu eta senyana kelakuan jeung tingkah anahu senyana juhud gitu yuksiru bakal ngalobakeun di juhud ki mata amalika karena kualitas amal anjing. Wayu abdimu jeung bakal ngagungkeun di juhud qadrahu kana ukuranana di abdi wasaro. Palakon qala sallallahu alaihi wasallam maka aktivis ngadau kanjeng Rasulullah rakaatani ari 2 rakaat min rajulin alimin zahidin qalbuhu khairun wa habbu ila Allah jalla jalaluhu min ibadatil muta'abbidina ila akhir dahr. Rakaatani ari 2 rakaat min rajulin tina hiji jalma alimin anu alim zahidin
anu zuhud qalbuhu naon hatena ieu rajul maka khairun eta leuwih alus wa ahabbu jeung leuwih dipikaresep ilallah muhu Allah jalla jalla min ibadatil muta'abbidina tina ibadahna jalma anu ibadah kabeh ila akhiri dahar kana nepi loba dahar abadan sarmadan panjang tahun lawasna ayam itu sejarah mah anu salat gara-gara diandis gitu kan gitu kan hampir rata tak apa juga dong haji begini juga kan Namun terlalu lambat sholat kesempatan setan hak muda cepat cepat mereka orang sanggis gitu. Antam kuliah belum panjang-panjang terlalu panjang lain khusus setan masuk malamu punya persiapan kumpulan yang gurau selalu ada gitu iya Bukan nama khusyuk, rek cepet, rek angker, tak. itu maksudnya perasaan tak juga jadi perasaan yang gara anggus itu ayah baik gitu benar ya tidak bilang gitu padahal masa itu gara banyak salah paham gitu iya perasaan makanya makmum ya, lamun yang gira-gira angin itu bisa hadir lamun kas-kas bae imam lojor teh nangis gitu buku gitu perasaan atau ayah baik tuh iya Itu tapi ini kekusuhan. ada yang tidak ada Sewaktu-waktu orang itu kan tegel kan. Kalau untuk ayah khusyuk mah ada. Suka rasa. ngomel gitu Suka rasa kebanyakan. Itu untuk khusyuk mah. iya tidak timbul tidak ada gara urun semua ada dia macam praktek gitu dia wa idza kanat maka di mana-mana aya al ibadatu nang ibadah tasyruku jadi mulia ieu ibadah wa tafuru jeung loba ieu ibadah bidalika ku sabab zuhud hakko maka bener liman pikeun jalma tolaba anu neangan ieu man al ibadata kana ibadah bener naon aya zahada yen zuhud ieu siman di dunia wa tajar roda yang tajarrud isiman an hatina ieu dunia. Kalau sudah penjelasan begitu maka seriuslah gitu kan. Benar zuhud itu akan memberikan efek. Menarik nih kajian zuhudnya nih kata Imam Ghazali. Jadi dalil-dalil yang mengatakan bahwa orang dengan kesibukan di alam dunia itu sangat meletihkan untuk bisa konsisten beribadah. Bahkan dianggap sesuatu yang luar biasa kalau ada orang mampu. Karena faktual dalam sejarahnya, ya kata orang-orang yang telah mengalami perjalanan itu susah sekali. Mulai dari sahabat, tabi'in membicarakan itu. Kayak sekarang dibilang zuhud, macam-macam zuhud dan seterusnya. Sekarang kita perdalam apa itu zuhud. Setelah ada di pikiran kita, oh zuhud begitu ya. Zuhud itu akan memperindah ibadah kita, akan menjadi bobot yang besar. Sekarang baru kita fokus, apa itu zuhud. Fa'in kulta maka lamun ngucap anjeun pama makna zuh maka eta naon sih kita di zuhud bae naon di zuhud pama makna zuh eta naon ari zuhud di dunia wa ma hakikatu jeung eta naon ari hakikat dari ka zuhud teh zuhud bae. Maka penjelasan kata Imam Ghazali begini, fa'lam kudu nyaho anjeun ana zuhda tanya ana zuhud teh
inda ulama ina mungguh ulama urang sadaya sarerea rahimahullah mugi-mugi ngarahmat ka ieu ulama Allah ta'ala Juhdani hari zuhud teh hari dua aya zuhdun makdurun lil abdi aya zuhud makdur yang bisa dilakukan lil abdi bagi seorang hamba. Jadi orang zuhud itu bisa dilihat 3 aspek ini dan kita bisa melakukannya kalau mau. Ada yang zuhdun ghairu makdur, zuhud yang bukan kasab kita, anugerah Allah. Itu bakal bisa. Tapi ghairu makdur tuh nggak bakalan ada kalau yang makdurnya nggak dijalanin. Jadi zuhud kata Imam Ghazali ada yang menjadi kasab kita, usaha kita. Ada yang memang itu anugerah Tuhan. Oh, dalam tasawuf namanya hal atau makom. Sekarang didahulukan tentang makdur dulu nih, lihat abdi buat kita. Coba kita juhud. Paladi maka ari anu yuhud dua ari ieu alladzi makdurun anu makdur anu kasab urang dan bisa kita itu salah satu asnya tilu pirang-pirang perkara. Pertama apa tarku tolabil mafud ninggalkeun neangan antu teu boga kita nggak punya jangan cariin mina dunia. Oh ini aja udah gagal. Justru yang nggak ada kita cariin terus sehingga lelah. Satu tarku tolabil mafkud mina dunia meninggalkan mencari sesuatu yang tidak ada di dunia yang kita tidak ditakdirkan dari awal punya. Yang kedua apa? Watafrikul majmu'i ngabagi-bagi al majmu'i anu geus dikumpulkeun urang boga dibikeunang min hatina dunia eleh deui bae Orang kabalikan ini dipiangan geus aya ratu mau dibagi ke batur aya anu nyari neangan kesangan capek kan capek salah cetak deh kita punya jigan jeung katilu naon wa tarku iradatiha wa ikhtiyariha ninggalkeun tahayal rekayasa ikhtiar itu bilang nurutkan deh kalau orang hayang sesuatu enggak jangan diurut abaikan ini lah betul. Berarti kita salah jalan semua ya jalan dunia. salah murid bukan orang kan yang buka duit itu yang bikin mana menurut pencahaya kita masih biar beda Itu namanya zuhud al-makdur yang kita bisa usahakan. Meninggalkan sesuatu yang kita tidak punya dan membagi-bagi sesuatu yang kita punya. Kita makdur. Hanya kalau ngomongin Quran, kalau masalah rezeki, Quran tuh nggak pernah nyuruh tentang pencarian. Quran tuh nyuruhnya ngebagi-bagi. Nyari mah terserah aja kemampuan masing-masing, jangan ngerepot. Quran mah intinya bagi aja, infak. Karena dalam logika Quran mah kalau orang sering infak itu dia akan terbuka terus. Cuma tuh buat percaya begitu tuh susah berat. Iya. Apa iya ya?
Karena faktanya kalau kita ngasih kita kurang. Nah, yang dipegang tuh jadi hilang. Itu yang meyakini supaya begitu tuh prosesnya. Makanya kalau logika Al-Quran mah orang ingin berlimpah sesuatu itu dia harus sering berbagi. Kata infak juga kan asalnya kata nafak kok, mananya ekhroja, mengeluarkan, keluar. Meyakini bahwa dengan berbagi itu kemudian bertambah-tambah, itu yang masih belum ke hati menurut logika kita. Nah sebabnya ke hati, sebab balik kena karena nafsu. Ya. Dia kena ada tadi Kasat nafsu mata. atau dia atau dina praktek sehari-hari itu ya, dina praktek sehari-hari gitu kan, dari makan aja aku namun anu jalan dulu tapi makan seadanya. Nah, Tidak mesti harus cari yang nggak ada. Oh iya kadang-kadang loba jeung hayang yang pecah sepelok mati. Sabari jangan tertuju. Coba. Ayang dong ya mah. Makanan dari kayang itu kan. segala kalang tapi kan Iya, kenyataannya nggak mungkin itu mencapai kesenangan. Kalau kita mengikuti keinginan kita, semuanya pasti rubah dan pusing. Meninggalkan sesuatu yang kita tidak punya, membagi sesuatu yang kita punya, dan meninggalkan kahayang. Waduh, Makanya kan itu zuhud baru. wih, kadang-kadang orang naik merek menang ya amplop ya. Naik dibikin dan dipilih tuh gede mamualin meletik doang dibikin. Nah, ditukar itu. Itu contoh kecilnya. Hari iya ada di guero makburin eta guero makbur zuhud anu guero makbur lil abdi pikeun hamba bahwa maka eta ari ieu zuhud guero makbur burudatu syai'i ademna hiji perkara ala qalbi zahidi kana hatena jalma anu zuhud antang ku Allah dipasihan itu tidak gejolak jon bae burud syai burudat syai dikasih ketenangan batin. Ih, belum dapat kita mah. Kurang jahit itu yang dapat itu. Rasa kerusuk wae. Jahidin. Kayak pan jauh. Oh, ya. Hitung. God, ilang baik nunang ilang. Pangeran mah ada bakatnya. Buat jadi zuhud. Kambiyaw ng odi. Si odi no kung pindah ke ngarana. Zuhud alladzi zuhud huwa ari alladzi makdurun lil abdi muqaddamatun. Eta muqaddimah permulaan. Li zuhdi pikeun zuhud alladzi huwa ghairu makdur lil abdi. Jadi muqaddimahnya kudu makdur dulu baru diberikan ketenangan. Ghairu makdur. Ya Allah. Berarti kita memang jalannya belum serius ya. Habis galau terus. Makan tarang. Udah megangin tarah tiap hari. Sampai penyok. Pusing aing mah. Sampai penyok. Jadi zuhud ghairu makdur itu tidak akan terjadi kalau zuhud makdurnya tidak dilakoni.
ninggalkeun anu teu boga ngabagi-bagi anu geus boga jeung ninggalkeun ka hayang. Ya Allah Gusti. Mana ngadatangkeun bihi kalawan zuhud al abdu sahiji hamba bi alayat luba kalawan yen surahanana bi alayat luba kalawan yen teneangan ieu abdun makana perkara laisanun teu aya ieu ma indahu eta tetep di sandingan ieu si abdun dina dunia jeung wayu pariko jeung yen ngabagi-bagi ieu si abdun makana perkara indahu anu geus boga disandingan si abdun minatina dunia wayat ruka jeung ninggalkeun ieu si abdun bil qalbi kalawan hate roda taha kana maksudna ieu dunia waktu aroha jeung milihna ka dunia li ajlillah karena arah-arah Allah wa adimi sawabihi jeung karena arah-arah ageung ganjaranana ieu zuhud bitadzakurihi kalawan ingetna ieu zuhud ieu kalawan ingetna ieu abdun li afatiha pikeun ke goreng-gorenganana ieu dunia aurasat aurasathu ngawariskeun huka ieu si abdin tilka buru data kana ieu kaademan ketenangan kenyamanan adunya ala qalbihi kana hatena ieu si abdin wahada jeung anu lamun tilu tah bisa kitu ninggalkeun anu neangan anu teu boga jeung ngabagi anu geus boga jeung ninggalkeun hate tina kertak-kertak kitu terus dipasihan kedamaian ku Allah ketenangan maka nu kitu teh wahada indi wa az-zuhdul hakiki membuka ulama huwa ari juhud kitu teh az-zuhdul hakiki eta juhud anu sebenar-benar juhud ngomong-ngomong orang siata mah juhud pokoknya juhud begitu ya Allah Gusti. Nah, bantu. Kalau guru madrasah diniyah ketika mengikuti apa demo untuk supaya diaikun upahnya jauh kayaknya Jauh. waduh pan Istilah demo kan. Belum mau kahayang. Kita maju ji. Juhud. Yang saya ngajihut siaran. Allah ulama kudu dirintai. Ini berbeda ulah. Tidak ulah itu pengabalan semua mesti kamu ulah saya ulah ya Allah ya kali. Kamu nulis diberi kubatu. Cari mana anugerah ya Allah. Kamu nulis kumpul bagi-bagikan. Oh ya saya. Makanya bagus ulah itu. Jadi ada ulah. Jadi bagi Allah. Ya, ulama makna daripada Allah kudu diamat. Kuat kuat. Insya Allah. Iya di Medan. Iya. Usaha masyarakat mewajar-wajar saja Wajib kita dengan hati yang baik.
Saha wajib sesuai dengan karakter istana Sakyun. Sumaklam salajengna kudu nyaho anjeun anak ashabal umuri sanyana pang hese-hesena perkara asala sati anu tilu inna mahu angin eta pastina ari ieu ashabul umur ta'arful irodati eta ninggalkeun kahayang fil qalbi dina hati. Karena yang dua mah tidak mencari yang kita miliki, berbagi dengan itu susah, tapi ya masih bisa karena terkadang kata Imam Ghazali itkam, terkadang karena loba mintarikin ti jalma anu ninggalkeun lahaka dunia bidohirihi kalawan dohirna. Iya sih abdun. Tapi muhibbin muridin laha dibatinihi resep hayang ke dunia dibatinihi kalawan batinna ieu abdun. Maka kalau ada orang begitu bahwa maka risih abdun di mukafahatin dina pertempuran gejolak dina hate gamang wa muka satin. Tafsirnya ay muka badatin. Kegamangan dan kegalauan syadidatin anu kohara minafsihi. Bahkan lama-lama bisa stres gila. Orang kayaknya dohirnya mah nggak ke dunia, tapi batinnya sayang bener. Alam tasma nahan temuping anjeun ila qauli sallallahu alaihi wasallam. Ila qauli kadana dawuhan Allah Subhanahu wa taala azza min qail. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Tilka darul akhirah. Hari ieu negeri akhirat. Naja'alu ngajadikeun kami akan ieu darul akhirat lil ladzina dipernahkeun pikeun jalma-jalma layuridu nanti boga kahayang uluan agung fil ardi di bumi wala fasada inte kahayang rusak. Allah kona leki Allah al hukma kana hukum bin nafil irodati kalawan nganapikeun iroda dunal qalbi la duna tolabi lain neangan kahayang Yang natin na naon. Natolak. iroda uluan yuriduna uluan wal fi'li yang lain apa gawean al muradi anu dipakai. Akhirat mah buat orang-orang yang nggak ingin terkenal, nggak pengen uluan, papoga. Qaulihi subhanahu wa ta'ala jeung dawan Allah subhanahu wa ta'ala man kana yuridul harsal akhirati nazid lahu fi harsi wa man kana yuridul harsad dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib.
nanti saja makanan waya siman yuridu nggak maksud siman harsal akhirati karena pelakan akhirat motivasinya nazid bakal tambah nambah kami lahu kata siman dihasihi dina cocok tanamnya siman serius tapi waman kana itu saja mah nggak maksud siman yuridu harsan dunia pelakan dunia nuti bakal mereka kesiman min hatina dunia tapi ingat wamalahu fil akhirati minasi tu aya lahu pikan sieta siman fil akhirati dina akhirat minasibin tina bagian memasukkan kepada pikiran persoalan begini nih ya Allah susahnya pertarungan. Kalau sering juga kita lihat orang rumput kita nanam padi rumput tahu kita banyak kan nanamnya rumput pengen dapat padi menenangkan pikiran kayaknya kudu di otak kayaknya kudu dibersihin di upgrade ulang lagi tentang apa itu kebahagiaan Di riset semua. iya kayaknya mau di riset ulang Hmm. di riset tentang apa itu kebahagiaan kalau di dunia modern dalam pergerakan namanya paham gitu hedonisme orang yang punya asumsi bahwa kebahagiaan itu berada di dalam harta dan kemewahan. Dan kalau sekarang ya Allah, ya, Gusti Allah. Al akhirat kana akhirat, sa'a jeung ngalakonan sih kana akhirat, sa'iyaha karena lakonanan ya akhirat. Orang yang sudah berniat untuk akhirat, Allah akan bimbing dia mencari jalan akhirat. Amataro nahan teu ningali anjeun al isarota kana pirang kana isyarat. Kullaha tegasna sakabehna isyarat. Merujuk kepada apa? Ilal irodati. Kana yuridu kahayang. Pak amruha maka ari urusan irodah. Huwa ari amr al muhim mu eta penting idan. Nalika itu aroda. Jadi kalau keinginan dulu dengan sungguh-sungguh Allah akan bimbing kita mudah-mudahan. Karena perjalanan ya Allah kayaknya buat orang yang buat kita yang mustahil kalau tidak dibantu sama Allah. Boba kahayang orang mah. Lakinil abdu tetapi nari hamba ida wadoba di mana-mana rutin terus menerus ya abdu wastaqoma jeung istiqomah insya abdun alal awal layani karena dua anu awal ini nggak maksud kami at-tafriqa karena ngabagi-bagi anu kurang boga watarku jeung ninggalkeun pamakmulu kayak makmul bakalan anu ditanggung min fadlillahi subhanahu wa ta'ala dina karunia Allah subhanahu wa ta'ala alamun kurang atas jalan dua katilu teh makmul diberikan ketenangan antar segerasa gerusu sabar wasta'inu bisabri wassalah aywab fiqahu karena yang masih tahu putih Allah kata si abdin didapnya hadil irodati itu nolak ia irodah wal ikhtiyari an qalbihi dina hatena ya abdu fa innahu makasnya Allah
al-mutafaddil anu masihan keutamaan, al-karimu anu mulia, azza anu agung, wajan selesai. Nanti kita lanjutin lagi supaya punya pandangan bagaimana agar kita bisa meninggalkan tahayal.